ʻOku ou fakatulou hē ki he taumamaʻo ange fau ʻa e loloto fālahi mākupu mo e lōloa ʻo e ʻiai ʻi he ʻunivēsi, ko ia ʻa e ʻĀlifa mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻOku ou fakatapu atu hē ki he hau toka he fonua ʻoku ne ʻafio maʻu pē mei he olovaha ʻo Taumafakava, Tuʻi Kanokupolu mo Haʻa Moheofo. Pea pehē ki he ongo ʻapaʻapa ʻo e hau, kae ʻumaʻā ʻa e ʻAlofi Mataʻu mo e Hema, mo e ngaahi haʻa, ʻa e kau taki lotu, ʻa e ʻEiki Palēmia pea mo ʻene Kapineti, ʻa e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea pea mo e Fale ʻEiki, ʻa e Tuʻi Fakamaau Lahi mo e Fakamaauʻanga, pea ki he Tonga kotoa pē ʻi Tonga pea mo muli. ʻOku ou fakaʻapaʻapa foki eni ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua, ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni ʻoku fai atu mei ai ʻa e fakahohaʻa mei he Maʻananga Kenipela. Pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei, pea mo ʻeku fakaafe pea mei Tonga, ko Maʻata Uata, ʻa ia ko ia te ma fai ʻa e polokalama ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku talitali lelei koe Maʻata ʻi he maʻu faingamālie, pea Maʻata ʻoku ne fakakaungātāmaki pē ʻi he Loʻau, ʻi he fai fatongia ki he langa fonua ʻa fefine, pea ʻoku ne ʻi heni mo ha kaveinga ke fai ai ʻa ʻema fepōtalanoaʻaki, ko e leʻo ʻo e fifili. Kae kehe, ʻikai ke u toe fakalōloa, ko Maʻata ko ia ʻoku tauhi paʻanga ʻi he Haʻa Loʻau Kōmiti ʻi Tonga, pea ko e uaifi ʻofeina foki ia ʻo e Sea ʻo e Haʻa Loʻau Kōmiti, ʻa Tupou-mo-Lotuma Holosini Uata. Mālō Maʻata ʻetau maʻu ʻa e pongipongi ko eni, ka te u tuku atu kiate koe pea ta toki fononga ai pē he haafe houa ko eni, mālō. Maʻata, ʻoku ke fanongo mai pē? ʻIo, ʻio, ko eni ke longo ko ē pea ʻoku sai ke lea mai. ʻIo, ko eni ka ke kamata mai koe ka ta toki fononga ai pē. Okay. Mālō ʻaupito, Palōfesa Siosiua Lafitani. Pea mālō e fai mai ʻetau ngāue mei he fonua na. Pea ʻofa ʻoku lelei pē hotau maʻananga hena, pea pehē kia Luseane mo homo lotofale. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he talamalu e fonua, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻetau polokalama. Ko e fie talanoa hangē ko ia ʻoku tuku mai ʻaki e kaveinga ki he fatongia ʻo e finemotuʻa ni, ʻoku fua ʻi he fonua, kolo mo e siasi mo e lotofale ni, ko e kaveinga ko e leʻo ʻo e fifili. Ko hoto Tonga, nofo ʻa e Tonga, ko hono ʻaneafi mo hono ʻapongipongi ki hono lolotonga. Pea hā mai ai ki he finemotuʻa ni ʻa e lea mālie ʻetau fanga kui, ko e fifili. ʻOku tau pehē ko e fī ʻo e kafa mei hono haha mo hono tā, fī pea tā. Ko e fatongia ia ʻo e kāinga, kae malava, pea ʻikai te te fī tokotaha, pea mo tā, pea naʻe ʻiloa e kafa ko ia ko e kafa ʻa e paea, ʻo ʻikai ke kafa taha mo hau kafa ke ne matuaʻi ʻa e ngaahi pole ʻo e moʻui. Pea hanga leva ʻe heʻetau fanga kui ʻo fatu mei ai ʻa e lea fifili, ʻo ʻai ki he ʻatamai ke fakakaukau pea mo fifili, koeʻuhi ke ʻoua ʻe hoko ʻa e faingataʻa ʻo faingataʻaʻia ai pē, kae hoko ia ko hono mālohinga he hala fononga. Mālō Siua. Mālō ʻaupito ē Maʻata, pea ʻoku ou tui ko e fakavaʻe lelei ia ki he fakakaukau ko eni ʻo e kaveinga ʻoku ʻasi mai ʻi hoʻo huluhulu nounou ko ia ko e leʻo ʻo e fifili. Ko e leʻo ʻo e faʻē, ko e leʻo ʻo e fifili, pea ʻoku ke hanga ʻo fakatātā mai ki he fī, fī, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ke lī, lī mai ke fakaʻaongaʻi, lī, ka ʻoku mālie ʻaupito hoʻo fakatokatoka mai ko ia, pea ʻoku ou laveʻi foki Maʻata ko e fai fatongia lahi ʻa koe ʻi he taʻu lahi, ʻi he Tongatapu ʻuluaki, pe ko e koloʻeiki ko Kolomotuʻa, pea naʻa ke tupu hake pē ai ʻo Laine he ʻapi ko ena ʻo Pahu ʻo e Hau. Kae kehe ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku atu pē kiate koe ke ke hanga ʻo toʻotoʻo mai pē ʻa e ngaahi langa fonua ʻa fafine ʻoku ke fakakaungātāmaki mai ai ʻo ʻomai ke fai haʻatau sio ki ai pea mo e fakakaukau ʻo e leʻo ʻo e fifili, ka te u ʻuluaki tuku atu pē ʻuluaki konga ko eni ka ta toki hoko atu, mālō. ʻOku ke fanongo mai pē Maʻata, kuo aʻu atu pē, ē? Ko e hā e foʻi fakalea fakaʻosi Siua ka ta. ʻIo, ko e ʻai pē ke ke hoko atu pē, ke ke hanga toʻo mai pē ha ngaahi langa fonua ʻa fafine ʻi he koloʻeiki. Kae fakafoki atu. Kōmiti e kolo, ʻoku ou fakakaungātāmaki ʻi he kōmiti e kolo ʻi Kolomotuʻa ni, pea taʻu 2019, ʻa e fai mai e fai fatongia, ko e ui pē ʻe he fineʻeiki ʻe Tuna Fielakepa ʻa eni ʻoku vaivai eni taimi. Ke fai ha fakataha ko e ngāue kolo fekauʻaki mo e hoko atu ʻa e kōmiti ʻa e kakai fefine he kuo toulekeleka. Pea naʻa ne loto ai pē ke fili e kōmiti. Pea ne u lave ai he taha e tuʻunga e kōmiti ko ia. Pea naʻe fokotuʻu leva sea ko Lupe Meitakui, Aleamotuʻa, ke ne totongi e fatongia ʻo e fineʻeiki. Pea ʻoku māfana ʻemau lele mai he 2019, ʻo tonga ko ia ʻoku kei moʻui ʻa Metatua Prescott. Pea naʻe fai ai ʻemau ngaahi fokotuʻutuʻu fakakaukau ko ia ki he lelei ʻo e kolo. Ka ko hono moʻoni, ko e kolo foki ʻoku tokolahi, ʻoku ʻikai ke tokosiʻi. Ka naʻe fai pē ʻa e feinga, ngā ke kāfataha. Pea mo fifili pē ʻa e kōmiti ha ngaahi founga ke fakamāʻopoʻopo mai ai ʻa e kāinga. Ko e ʻuluaki meʻa naʻa mau sio ki ai naʻe takimuʻa ʻa Metatua, pea meʻapango kuo ne hiki atu, ka ʻoku kau eni he tokotaha maʻongoʻonga he fonua, pea mo e kolo ni. ʻO ne fakatahatahaʻi mautolu pea ne tala mai ke ʻuluaki lele ʻemau ʻaʻahi fakakolo. ʻAʻahi ʻi he ʻomai kātoa ʻa e ʻū fika ʻo e kolo he 2012. Ke fai ha ʻaʻahi ko e ngā pea fakapaleʻi, pea ʻomai pea kalapu, ko ia pē kalapu kava Tonga ʻi Kolomotuʻa ni, ʻa e hiva, naʻe fakaʻaiʻai mo e toʻutupu ke lava mai ʻa e hiva. Naʻe fakapaleʻi kātoa aʻu ki he ʻū ngāue fakatonga, aʻu ki he fei meʻatokoni. Ka ko hono fakakātoa naʻe hoko e foʻi taʻu ko ia ko e fakalotolahi ki he kolo ni ke nau toe tuʻu mai. ʻOku ʻi ai foki e ngāue fakataha pea mo e UN ʻoku nau tokoniʻi mai ʻa Kolomotuʻa ni ki he tō vesitapolo. Pea naʻa mau ʻosi fononga mai ai he ngaahi taʻu ko ē kuo hili, kae pau pē ke fai ʻa e ʻaʻahi, pea mo e ʻaʻahi fakamaʻa ʻo e kolo, fakakuata. Pea ʻoku kei tauhi mai ʻo aʻu ki he taimi ni. Ka ko e ngaahi fakalukuluku mo e ngaahi fifili ia naʻe fai ki ai e nofo ʻa e tuʻunga finemātuʻa pea u kau ai, ko ia ke feingaʻi ke langaʻi ʻa e nofo kolo, ko e ngā pea mo ʻene maʻa, pea neongo ko e tofiʻa eni ia ʻo e tuʻi, ko e tofiʻa fakapuleʻanga Kolomotuʻa ni. Ka ʻoku tonu pē pea mo e kakai ʻo e kolo ni ke nau tuʻu hake ʻo fai ha ngāue. ʻOku kau foki ʻa Kolomotuʻa ni he kolo fiemālie. ʻOku ʻikai ke hangē ko e ʻū kolo ko hono nōpele ke tala atu ke ʻai e ngaahi lukuluku ha ngaahi tokonaki pe ko e hā, ʻoku fuʻu kau ʻa Kolomotuʻa ni he monūʻia. Ka ko hono moʻoni ko e meʻa pē ʻa e kolo ni ʻoku nau ʻosi ʻilo pē ʻe nautolu ko honau fatongia ʻi he tuʻi. ʻOku pau maʻu pē ke fai lava atu ko ia ko e fatongia ki palasi. Ka ʻoku ʻosi ʻilo pē e kolo hono fatongia. Ko ia pē Siua. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻe Maʻata, pea ʻoku ou tui ko e Ko e toʻo mai ko eni ʻa e konga ua ʻo ʻeta fepōtalanoaʻaki. ʻOku mahino mai ai, ʻoku ʻi ai e faʻunga e kolo, ʻo e nofo ʻa kāinga, ʻoku ʻi ai ʻene faʻunga fekauʻaki mo e puleʻanga, fekauʻaki pea mo ʻEne ʻAfio, ko e ʻuhinga ko hono ngaahi tala fakahisitōlia. Pea ʻoku ʻasi mai hangē ko hoʻo talanoa kia Tuna Fielakepa ʻi heʻene fakaʻamu ke uki, fakataha pea mo e taimi naʻe kei moʻui ai ʻa Netatua ke uki, ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe ngata pē ʻi hoʻomou ngaahi fatongia fakafāmili, fatongia ʻo e siasi kae toe manatua ʻa e ngaahi fatongia ko ia ʻo e kolo, ē, pea ʻoku ou tui ko e ta ʻalu hifo ko ē ki he fatongia e kolo, ʻoku vaʻavaʻa, ē, ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia ki he tala ʻo e kolo, mo e ngaahi fatongia ko ena naʻe hū mai ai ʻa Lady Tuna Fielakepa, pea pehē ki he hū mai ʻa e langa ʻa fafine, ʻi he hū mai ʻa Netatua ʻo fekauʻaki ki he ngaahi ngāue ʻa e community, pea mo e anga e ngaahi tokoni mei muli. Pea ʻoku ou tui hangē ko koe ko e faʻē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi taukei he fatongia ʻo e fāmili ki he ako, pea ʻoku ou laveʻi foki ʻoku ke toe fai fatongia ki he Kolisi Fefine. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke toe tuku atu pē ʻe Maʻata ko e ʻuhinga ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku ke fakakaungātāmaki ai ʻa e tauhi fāmili, ʻa e konga mai ki he Loʻau, ʻa e konga ki he Kolisi Fefine, ki he fai fatongia ko ia pea mo e konga ki he siasi ʻoku ou laveʻi ʻoku ke fai fatongia lahi ai. Ka ko e feinga pē ʻi heʻeku lave ke hanga muʻa ʻo ʻomai ʻa hoʻo sio ko ē ki heʻene haʻu ko ē haʻo fakakaukau ki heʻene fekauʻaki mo e kaveinga, ē, mo e leʻo ʻo e fifili, ē, ʻa ia ʻi he ʻū fai fatongia ko eni, ke ke toe hanga ʻo toe tānaki mai pē ha meʻa ʻoku ke sio pē ʻe ʻaonga ʻaupito ki he ngāue ko eni mo e ngāue ʻoku ta fai ki Omaha, pea pehē foki ki he ngāue ʻoku ke fai, ē. Kae ki he kaveinga mahuʻinga ko eni hono haʻi mai e leʻo ʻo e fifili. Kae tuku atu pē Maʻata kia koe, mālō. Mālō ʻaupito Palōfesa Siosiua Lafitani, maʻu faingamālie. Ko e talanoa mahuʻinga ʻoku fakahoko he hoʻatā ni ʻi he kaveinga ko e leʻo ʻo e fifili. Ko e mei he taʻu eni ʻe 20 ʻa e ngāue he siasi. Naʻa ku ngāue pē he Tupou High School ʻi Fasi. Pea mālōlō e maʻu hoa. Pea te ui pē ʻo te foki ki kolisi ʻi he 2010 hili e mālōlō ʻeku mātuʻa. Ko ʻeku mātuʻa naʻa na ngāue he siasi. Faiako ʻi Toloa. Pea naʻe ʻuhinga ia hono fanauʻi au he kolisi ko Tupou. Pea hangē ʻoku te maʻu ai pē ongo ke te ngāue ʻofa pea te ngāue lelei maʻa e siasi. Naʻe pehē ʻe he ongo mātuʻa he ʻikai ke ʻi ai haʻata fānau fefine. Pea ʻohovale ʻena ʻi Toloa pea mo hono fanauʻi au mo hoku tehina ko ʻAna Mosikanga Siʻi. Ka ʻi heʻeku fifili he polokalama ko eni, ke ʻomi ʻe he ʻEiki hoku kiʻi ʻalunga ʻo te fōfō mai ai, pea ʻoku te kei fakakaungātāmaki ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Naʻe lau tāpuaki, kuo aʻusia e senituli, 100 taʻu e ʻapiako. Neongo pē naʻa ku ako ko Kuini Sālote mei he 75 ki he 79, pea u lava atu ki he Tupou High School ʻi Fasi. Ka ko hono moʻoni, ʻoku ou kau he ngāue he ʻapiako. Ka ko e, heʻeku ongoʻi kiate au mo e fifili, ko e tāpuaki lahi ki homa loto fale Siua. Ne fakaʻinasi kimaua ʻaki e fānau ʻe toko fā. Ka ko e toko fā ko eni ʻema fānau ko e tolu e fefine kae taha e tangata. Naʻe lava e taʻu kuo ʻosi kātoa ʻema fānau ʻi he ako māʻolunga ange ʻUnivēsiti ʻo ʻAokalani ke nau maʻu fakaʻilonga. Pea ko ʻeku fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he ʻomi e maama maʻa e fānau, pea ko ʻeku ʻiloʻi Siua, Ko e tupu mei he ngāue lelei, pea mo e ʻofa he ngāue ʻa e siasi. ʻO ʻuhinga ko e ngāue ke fakatokolahi. Pea naʻa manako pē ke u ngāue he tamaiki, ʻi heʻeku sio ʻoku hangē pē haʻate fānau. Ko e lava lelei ʻo e senituli ko e kātoanga maʻongoʻonga pea mahuʻinga. He naʻe ʻikai ke ō mai ke taumuʻa ke tānaki ha silini. Ka naʻe ō mai pē ko e fakafetaʻi, hōifua, pea mo e tukupā. Ko e kaveinga ia naʻe fokotuʻu ʻe he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, ke fai ʻaki e kaveinga ʻo e kātoanga ko eni. Pea faʻa fai he ngaahi taʻu lahi ʻa e mau ʻaho, ko e fuʻu māhina ko Maʻasi ʻoku ʻilo ʻaki ʻa Tonga ni, ko e māhina ia ʻoku lahi e afā, ʻuha. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi taʻu ia heʻeku manatu, ʻoku hā pē he pongipongi ʻa pē ki he efiafi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fua ʻe taha. Ka ko e taʻu ni, ʻa e ʻilonga hono lotua pea tuku ki he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Pea kau fakataha ʻa e kolisi tutuku, kolisi lolotonga, hono hūfia. Pea naʻe mau sio mata pē ki ai, ʻa ʻene afua pea langi lelei. Ko e toki lava lelei kātoanga mei he ʻaho 12 ki he 15, ko e toki tō e ʻuha ki he Mōnite. ʻOku ʻi ai pē fakafetaʻi. Ka ʻoku te sio ko e kau mo e ʻEiki, kau mo e kakai kātoa. ʻOku ʻi ai e fuʻu tāpuaki ʻi he ngāue fakataha, ʻi he fakakaukau taha, ʻi he ngaahi fifili ki ha lelei, pe ko ha lelei ʻe maʻu ʻi he kātoanga ni. Naʻe ʻikai ko ha meʻa siʻi, ko e meʻa lahi hono fakakaukau ʻo e kātoanga ni, mo hono fakatātā ʻo e fuʻu kakai, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka naʻa nau lava mai mei muli. ʻI heʻemau sio mo e tānaki tuʻunga atu, ʻoku mei tatau pē eni ia, pe naʻe ʻova ʻa e ō mai ko eni, mei he anga mahino e konifelenisi ko eni ʻo e Siasi Uēsiliana. ʻI heʻemau sio ki he fuʻu kakai tokolahi. Pea naʻe lea ʻaki pē ʻe he palesiteni ʻo e Siasi he pōlotu fakaʻosi ʻi he Sāpate pea mātuku. ʻA e maʻu ʻo e laumālie ʻo e laka ko eni ʻi he ʻaho Tokonaki, laka fakatoʻo ako. Naʻe ʻalu e laka ʻo aʻu mai ia ki Saione, naʻe taki pē ai e Taʻahine Kuini pea mo Fuipeka. Kae ʻosi ange ko ia ʻo ō mai ʻo aʻu, ʻoku kei teʻeki ʻosi atu ʻa malaʻe ako teu ia ʻa e kakai ke laka. Kae kehe naʻe kau he fakafiefia Siua, ʻa e fuʻu kātoanga ko eni ʻo e ʻapiako. Fakafoki atu Siua. Mālō ʻaupito ʻe Maʻata, pea ko e talanoa ia, talanoa ia ʻoku ongo, pea ko e manatu melie ia, pea ʻikai ngata ai, ʻoku ke ʻomai ai ʻa e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe tolu nai pe fā kiate au, ki he anga hoʻo felānga mo e fengāueʻaki ko ē pea mo e siasi he tafaʻaki ko ia, pea mo e ako, ē, ʻa e hoʻo talanoa ki hoʻo tupu hake, tupu hake, fāʻeleʻi ko ē ʻi Toloa, ko e fakatapu, tupu hake ʻa e ongo mātuʻa ai, pea haʻu, fai mai hoʻo ako, fai mai, faʻu homo fāmili, pea mo e fānau. Pea ko e fakakoloa ʻetau fanongo, lava lelei ke nau ʻalu atu mei he lakanga ʻuluaki ʻo e maʻu mataʻitohi, ʻalu atu ki he lakanga ua, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ʻi heʻene hoko fakalūkufua ʻo hoko mai pea mo e fakamanatu ko eni, ʻa e ngaahi fakamanatu mahuʻinga ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, tautautefito ki hoʻo talanoa ki he kātoanga Kolisi Fefine, ē, pea ko e taʻu ko eni, ko e taʻu tāpuaki lahi, ē, ko e taʻu ʻo e Konisitūtone, 150, taʻu Kolisi Fefine, 100, taʻu e lotu, 200. Pea ʻoku ʻinasi atu ai pea mo e tau kiʻi taʻu siʻisiʻi ʻa tautolu ʻetau siupeli siliva ko eni ki ʻOkatopa, ʻoku tau lau ai pē he tāpuaki ʻa e Loʻau ʻi he ngaahi fuʻu kātoanga lalahi ko eni ʻa e fonua fakahisitōlia. Pea ʻoku ou fiefia ko e kau e kātoanga ʻa Kolisi Fefine, ʻoku ou fie lave ki ai nounou pē ʻe Maʻata. Mālō. ʻI heʻeku anga ko ē, ʻeku hanga ʻo siofi e ngaahi kātoanga ʻa taʻu 100, taʻu 50 anga lalahi ʻa e fonua mai ki mui ni, kuo u ʻosi fuʻu lahi hake, taʻu ʻalu hake. Ka ko ʻene kātoanga foʻou hono ngaahi meʻa lahi kiate au, ē? Kātoanga lahi, hangē ko hoʻo talanoa, kakai lahi naʻe ō atu. Ka ko e lahi ʻaupito e ngaahi meʻa foʻou naʻá ku sio he senituli ko eni Kolisi Fefine, teʻeki ai ke u sio au kuo fai ʻi ha senituli, ʻi ha ngaahi ako. Ē, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē, ka naʻe ʻi ai e ngaahi fai fatongia foʻou naʻe fai he kolisi tutuku, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ai, pea ʻoku tau fakamālō ki he maʻimoa ko ia pea mo e tuku moʻui naʻa mou fai, ē. Ko e vakai ki heʻeta taimi, toe ʻeta miniti ʻe 10 ʻe Maʻata, pea ta toe hoko atu pē, kuo ke ʻosi fai eni e talanoa ki he, ta haʻu ʻo talanoa meʻa lalahi mai ki he kolo, ki Kolomotuʻa, ʻi heʻeta sio ki he langa fonua ʻa fafine mo ʻene fekauʻaki mo e leʻo ʻo e fifili, kaveinga ʻoku ke hanga ʻo siate ʻo e feinga ʻoku ke fai mo ke ngāue ki ai. Ka ko e ta haʻu eni ki hoʻo tupu mai, pea mo e fai fatongia ʻi Tupou High, tautefito ki Kolisi Fefine ʻi heʻene haʻu, ʻa ia ʻoku fai mai eni ʻa ʻeta talanoa ko ʻeta toki toʻotoʻo meʻa lalahi, he ko e kamata eni ko ē ʻa ʻeta polokalama te ta toe vilo mai pē ʻamui ange. Ka ko e toe tuku atu pē ʻe Maʻata ke toe fai pē ko e hā ha meʻa ʻoku ke sio ke huluhulu mai pē, pe ko hoʻo tānaki mai mei he ngaahi taukei ko eni ʻi hoʻo ngāue kapau te ta toe foki mai pē ki he, ta foki mai ki he kolo, pea mo e anga hoʻo vakai ki he fakanofonofo ʻo e faʻunga ʻo e kolo, mo e anga hoʻomou fai fatongia, naʻe ʻi ai ha ngaahi pole ai kiate kimoutolu, pe ʻoku faingofua pē ko e ngāue ko e ngāue mo e kāinga, ko homou kāinga tonu pē. Pe ko e hā ha ngaahi meʻa ai ʻoku ke fie ʻomi ke ta fakaʻosi ʻaki, ke tau ako mei ai ʻi he taukei ko eni ʻoku ke fai he taʻu lahi. Ka ta toki ʻalu atu taua ke toe ʻalu atu ki he ako mo e ʻū meʻa ko ē ʻamui ange. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻomi mo toe fai pē haʻo fakamaau, ke ta toe foki mai ki he kolo, hoʻo taukei, mo e fai fatongia ʻoku ke fai, ko e hā ha ngaahi meʻa ai ke mahuʻinga ke toe fai ki ai haʻo sio, mo e ngaahi pole naʻa ke taukei, ē? ʻOku ou tui pē ʻoku mahino pē ka fakafoki atu Maʻata, ē? Mālō. Mālō Siua. Ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kei fai hokohoko lelei atu pē ʻa e fatongia ʻo e kolo, ʻa e ngaahi ʻaʻahi pea mo e ua e mau greenhouse. Ko e feinga pē ke tānaki mai e kāinga ke fai taha ke tō vesitapolo ke takitaha tufa ke takitaha tō ho fāmili ke maʻu meʻatokoni mei ai. Ke fanga fakatapu. Pea ʻoku fiefia ʻa e ngaahi kolo he foʻi ngāue ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e kaunga mai ʻa ʻAositelēlia na ki he Sister City. Ko e ʻuhinga ke fengāueʻaki ʻa Kolomotuʻa pea mo Kanta, ʻa ena ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ai, he ʻoku ʻi ai e toko niʻihi naʻa nau ʻosi lava atu. Ka naʻe ʻosi uki mai tokolahi, pea naʻe ʻosi lava mai ʻAositelēlia ke fai ʻa e talatalanoa mo e niʻihi. Ko e meʻa ko ē naʻe mahino mai, ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻe lava atu, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku kei taimi. Ko e ʻuhinga pē mahalo naʻe toki fakatokangaʻi hake hoʻomou puleʻanga hena Siua, ʻoku fetuku atu e kakai ia kae ʻikai ke fakangāueʻi e kakai fonua ni. Ko ia ai naʻe fai kiʻi taimi ai ʻo fakatatali. Ka kuo ʻosi ʻi ai e hala ia ʻi Kolomotuʻa ni ʻoku fakahingoa ki he kiʻi kolo ko ia. Ka ʻoku tala mai ʻosi ʻi ai ʻa e kiʻi hala ia ai ʻi hena ʻi ʻAositelēlia ʻoku ui ko Kolomotuʻa. Ka ʻoku ʻi ai e fakafiefia ʻi he anga e ngāue ʻoku ʻikai ke mau ngata pē ʻi loto ʻi Tonga ni, ka ʻoku fai e ngāue atu ki muli. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ai ʻa e kāinga, ko ia ki he ngaahi fai fatongia ʻoku mau fai, pea mo e ʻikai ke tuku ai ʻemau fifili, ko ia ha ngaahi langa ngāue ʻe hokohoko atu ki he kolo ni, ko ia ke kei pātoloaki ʻa e tuʻu fakataha pea mo e kāfataha ʻa e kāinga, ʻi he ngaahi ngāue lelei kotoa pē ke fai ʻi he kolo ni pea mau ongoʻi pē kiate kimautolu kei maʻu pē ivi ke fai ʻaki ʻa e tānaki ʻo e kakai ni he ko e fuʻu kakai ʻoku tokolahi, kae ʻaki ʻa e feinga mo e mālohi taha mau ivi ki hono fakatahatahaʻi kinautolu mo e ngaahi tūkunga fakakaukau, ko e ʻuhinga ke lelei ki he kiʻi kolo ni. Ko ia Siua, ko e anga e fakatalanoa ʻo e hoʻatā ko eni, fekauʻaki mo e fifili, ko e ʻuhinga ʻo e finemotuʻa ni fekauʻaki mo e anga e moʻui pea mo e ngāue ʻoku fai, mo e hokohoko atu ki he kahaʻu. Mālō Siua. Mālō ʻaupito ʻe Maʻata, pea ʻoku ou tui ko e huluhulu ia. Mālō. ʻO e ta polokalama ki he pongipongi ni, pea ʻoku ke hanga ʻo folaloa mai ʻa e talanoa mei he tafaʻaki ʻa Kolomotuʻa, talanoa ki he ako, talanoa mo e siasi ʻi he langa fonua ʻa fafine, pea mei he siate ʻoku ke ngāueʻaki ko e leʻo ʻo e fifili ʻi he fai fatongia kotoa pē ʻoku fai, fifili ki he ngaahi meʻa ke langa hake, ngaahi meʻa ke lelei pea ʻoku ou fakamālō. ʻOku ou fakamālō lahi kiate koe Maʻata he lava maʻu e faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou laveʻi pē Maʻata ʻoku ʻikai ke faingofua ko e ʻuhinga ʻoku ke moʻumoʻua pē ngaahi fatongia, pea ko hoto kiʻi polokalama eni ka ʻoku ke fuʻu kamata pē koe pea mo e tuki lalahi ʻaupito, ʻoku fuʻu tōtō atu ʻaupito ʻa hoʻo fakatokatoka mai pea ʻoku ta hanga atu ki heʻeta polokalama hoko, mahalo ko e ʻosi ʻa uike tolu pe uike fā mei heni, ko e ʻuhinga ʻe aʻu ki ai ʻoku ou laveʻi pē te ta toe ngaʻunu atu ki he fakaikiiki hanga ai fakakaukau. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe pea kia Tupou-mo-Lotuma, kae ʻumaʻā Vatulele Haloti pea mo Siʻi, kae ʻumaʻā Pula mo e fāmili mei hena mo e tamaiki fefine ki Nuʻusila. Fakafiefia ʻaupito e lava lelei ʻa ʻeta polokalama. ʻOfa atu kae tuku ke ta tatau ai. Mālō. ʻOfa atu. Fakamālō lahi atu kia Maʻata ʻi he lava lelei ʻa e polokalama. ʻIo, kae pea mālō houʻeiki mo e kāinga hoʻomou meʻa mai ka mou meʻa.